Êvara we bixêr hûn çi dikin çi nakin halî we çi we. Pir telîq tên dibe wîn hatin giştin Ewropa we dînî xwe gawirî wîn nizam çi ne şûr xeber bi me re dikin yanî ez li telîqê dinirim ez dikevim sefhê yek vîdeo ez dibînim ji min re muşereka dikin dibe evna ser we den dikin der ez yanî dîsa dikevim ez vîdeo dinirim yanî ja me tewado heye em ne wekî Birakê dixwaye misliman in, çîşkê ededî mutebiîna pir bî, sere anokî li mero mezin bî. Berê ez jî misliman bî, me jî wanokî bî. Bes na anaka yanî piştî Mesîh me qebîl kir, Mesîh got wedî bin û mutewadi'l nefs bin. Yanî kes ji xwe mîşînin û Doketî bi xwe ve me ne. Me bê çend mutabi'e me çêbîn der çendik li min sêr dikin yanî xelas. Na wanokî ye. Erê fe wanokî ez pir vê telîqê ez dibînim û vîdeo jî dibînim ji xwe re bi me dikenin, xeber re dikin, şûra dikin. Yanî yanî pir tiştekî pir re hez nîye berî giya. Yani em dibînin dînî îslama çi dike bi kirmanca. Dêle dide kirmanc rabin hevde. Dêlê kirmancî misliman hicûmî mesîhî ke. Dêlê kirmancî misliman hicûmî êzîdî ke. Dêlê kirmancî misliman hicûmî yahûdî hicûm giya ke. Tim bibe ez dixwir me. Bi çi te dixwirê? Bi xeberê bi xeberê xwe bi wê enfî yanî ji dêv tê der bi yanî bi enf dibe ez dixwirê me. Te bi çi dixwirê? Te ne bi tiştekî dixwirê. Te bi efalê şeytên te xwe dixwiritînê der. Bes. Eva bol muxtasar bi te dim. Fa gerek te jî bifikire. Tike bi ez ne îslam im, na tu îslam e. Fikrê te îslamî ye. Te bi zimên dibe ez na ez le dînî me ez ez ne îslam im, ez nizam çi me û nizam çik. Na. Tu îslam mezin bîye. Tu razî ne razî, tu îslam mezin bîye û fikrê te jî îslamî ye. Okey û fikrê îslamî jî şeytanî ye. Û fikrê îslamî jî fikrê sehrayê ye. Fikrê fikrê sehrayê jî yanî mara dixwin timî eno şûne bi makînê herin diben bi hêştirê herin şûnê şûrek xweş bikin şûrek topsiz dikin lano mekteb der di sehrayê de tune ne fe fikrê te fikrek sehrayî ye. Totîk bi virna ketî vê telefîna dest te ketine te xwe kirî enter yanî nehano kî ye. Bixwînin bixwînin dengkirinê min ji giya re ne ez ser şexsekî di diyo giya re deng dikim. Bixwînin û werin bi kitabê werin ne bi xebera şûra yekê xebera şûra bike yanî eke bêm çi vera eke yanî nîqaş wane nabe. Bi rastî te qan ser xwe ye bixwîne û were. Û wîn hatin jî ne ji min re ayetekê ji ededek ne xwe nabim ayet ez dime eded lano qisasin û wanokî ne eregî qisasin kitabul muqeddes tê de tu were ededkî bibe ji mesela kona dirêj û tu bê gul hela xwedayî te dibê ava her herbê bike wekî suwal ji te pirs kim vê îshaha ser çi den dike heva kitabê kê eslan Sifir em bên Hûşeh, sifir Hizqiyel. Kî ne hevna? Manasê sifir çi ye? Hev îshaha ser çi den dike? Meselek çi ye? Xwedê bi kê re dibe her li kê xîne? Didî kê ye herb? Tike vê suwalinekî ji min re cewab bike. Okey? Wa îlla ez ê ser layvê ji te pirs kim û tê hud dîwer be. Larê fedaxê em ê te derdixînin, ê te telîm e. Ê te dibey nebî misliman bikujin. Bes. Bil muxtasar. Sûretê Tewbe 29 bes. Erê fe reca dikim tu bixwînê. Îshahê gî bixwîne. Mêt edetkî cem nasî sirbigo me be û mêt cem min. Okey? Wanokî fe vanê din jî vanê bi xebera dero vîdeo çê dikin ser me fe em kê bên çi bi wana re jê yanî însanî îxtîbar nekirî Mesîh însanî nizanê me'nesê hezkirinê çi ye însanî timî fikrê xwe şeytanî ye mislî ye Yani dike bibe çi? Yani pira kane dibe em ne mislî ne, em dudî misliyê ne û gil Ewropa ne çi dike tayb tu mislî ye. Tu 24 saeta tu xebera bî kêlek xwe re dike etehana bikim û etehana bikim. Tu fikrê te fikrek mislî ye. Okey? Bes tu dînî İslamê te ditirsînê û tu îlan nake tu mislî ye. Bes hev meselê te. Okey? Ê di diye jî muhtewî te tune ye tiştekî xwe bigere. Okey ne were ser hesabî filanî û filanî xebera û şûra û dara berdin hevde wana milet cem xwe kom ke û milet mutabaa lêxe. Lano mutaba ji vê sefhana ro lê dixe fe. للاسف انه نه یکی اوه نه یکی هونوکی که بم مثقف داره بس دید خبر لور دبن یالا متابعه وش خورو گرنه تا متابعه دا سر خبر و شوره ده بوش و انسانی هم بر تا وی خبر ده که وی صوفیه که نخوندیه تا متابعه داوی فتره که ده شیطان در باس حیاتی تا ببه و تهین جبر خرابتر به ورا. بس دقیقه تا متابعه بسر یکی ده شوره خوش ده که دبه ور که خدای راست وک از بار حوال ددم و دقیقه که فیده ببینه. ده متابعه سر هنه کده هاونا شوره خوش دکن تشتا برتا ده عالمینه تشنی آنو مفید بن. هوا تشتکی دنه تشتکی پر خوشش دارو. بس یک صوفیه که نخوندی و خبر و شورا محتوى بوش تشتک تنه ورده هیدا سر ریکو و تکی ور متابعه سر ویده و تکی چاپ کده فتا چاپ کو نجوی را لدخه تا چاپ کو شیطان را لدخه. لانو شیطان جوی تشتی حز دکه. شیطان چه حز دکه؟ دخوازم خبر رو به بکن. ام نبن یک. ام باز دمال ده خواب فیلسوف کن. و در وجی ام جافده حز ناکن و ام سر افده دن کن و تشتی پیس. وانو کی؟ شیطان وش تا دخوازه. اوکی؟ فتجي في اويزة تأييد كر. سر ملتي دور ما سر ملتي دن. تبيه مسيحي تاخو فروتي تاخو نظام چكري تاخو فروتي تا مسلمان تاخو فروتيه وانا تب زوره شور کرن مسلمان لگور سورت توبه. 29 تب زوره شور کرن مسلمان و دیسا جی پر کان جوا پی عالمینه. بس دیسا جی چنه؟ مسلمان تقلیدینه. مسلمان چه؟ تقلیدی. یعنی تشنه هانه نکنن باردن. قیزت خواه دفروشن. به به نظام چه؟ وانا که از نخوازم ده پرتش موضوع نیاو که خیلی ببم فر. فیعنی یعنی قانون صحرای چوه و این سر قانون دمشن. عربا چه قانونش خارد صحرای دا دینانه و این سر و دمشن. رغم این هاتن دولتک حدیث. یعنی هرو ده که به را بزوجن و این چه دکن؟ و این رأی هر دا نابن. نه. رأی باف که و ده که و آب که و نظام چه که لانو اولورک خواب کنه که بفروشن افده. ملا آقا زیر به ملا نظام چی خواه به ملا چه به اره اوکی و پاشه گتش هبی و پاشه. زواجين مهاك دو سه طب هفته بردن جفت عمل ناکن. غیره لانه سبب وقف زنگار بینه تایه. لانه قفی تا زنگاره تسر قانون صحرای دمشه. تا دخوازه وره گاورین. تا دبه دین اسلام هشتی اوکی. تا ادیان هشتنه اوکی. بس نه تقلیدی بشه یعنی و دینی ده تا چی بیه؟ یعنی ملا نه به یعنی ملا تا تقلید نبره به و تقلیدش سری خو چاکه. قانونی آلمانیا و اروپا دبه چه سروه بمشه. اوکی تشنه هنه نخواشن سر قچکا و مثلیین و در و تشنا ما ماشین. و تشنا قومیش ما به. بس قانون ندن هنه احترام ثقافه در جفده حس کن قیمتی حفظانه بن هم گشت کانا قنصر هفنه به تشتید حیات خدا بماشینن. و این قدم جنسیه اوکی خوشه. ببا جنسیه. بس که سر قانون دولتشی بمشه. نه تا که عام تام در تلفین دست خاکه و خبر رو بوی را بکه و خبر رو بوی را. یعنی ای من ایزا از بخوا از نکار روینم. اوکی؟ اکنم صد ورقی پیدا محامی و جوی صد ورقی جا حز ورقی خوب بم. اوکی؟ لانه پرک اشخاص هنه هجوم دکن هجوم دکن یعنی على اساس بخوا دغرنه و سر قانون دمشه. نو نو انو کیه؟ سر قانون نامشه. تدودي قانونية فازي كونم عقوباش بريك دولت التاخينم ومالك التاخرابك بعد دي ساعة بهم گشت کرمانجنا عيبة وانا ماكن ايه بعلمن. چعوه گندی و ببن یواش یواش. فدي ساجي بارا ببهم قانون صحراء حتی ده حیاتی وده حتی ده مال وده وين بسر ناکوین. بس. هوا تشتكي پر اساسیه و مسیح حس مسیح شوره خدایه خدا و شوره خواه یکن. تو شوره خواه و این هر یکن و این جفده نابن شوره تا جدوی تا تیدر. شوره خدا جدوی خدا تیدر. اوکی؟ جدوی که تیدر؟ جدوی خدا. شوره خدا جی بی انسان سر عرضه هاوجی یسوع المسیح. رازی ناراضی. سیاست و نبوت سر مسیحه. یعنی بری این مسیح وره به هزار ده هزار سال نبوت هنه سرگنده انبیا و گوت مسیح که وره. موسی گوت مسیح که وره و یکی واش جهنم خلاص که. فبس نوی نبوت نا و نبوت جی پاشه بین. یعنی سیاست و سنو با هلا بین یک هلا به دو لا به سه لا به صدفه بی خیا. ایدن سیاست و سنو نبوت بی. تو نکنه براوش مسئله که براف براف. بس تولیت که هر و شخصی و. Wê rihî, wê melîkê, wê pîs, wê mutetabiq ji ef'alê te re ser erdê. Bes ez vê şorê tenê dikim û wekî din bi kurmancî bi Xwedê re dankin, dua bikin, bêrekê rastiyê bi şê me bikin. Tu dixwaze Încîle bixwînê, serê Instagram ji min re yazmiş ke reqam dide ya bi derê TikTok ku derê biye û kitabê Încîlê bi te gînê û tê rêkê rastiyê jî nas ke û Xwedê re bibe bêrekê rastiyê bi şê me bike wanokî ama şûr xebera weke hicûm vî ki mihtewî min tune yeke hicûm vayî ki min hicûm vayî ki manê milet cem kom bibe û tişke laykat werin û der û şî boş Avişkî boş e yanî ava tiştekî nexweş e. Her şoxilkî xwe seke bişoxil tê çend wereq xwe kom ke tê bi ser keve wanokî. Fe însanî musaqaf fehm dike ji vîdeoyê min fehm kir û zatenê î din jî pir wext gereke gêndê heta vê vîdeoyê fehm ke. Lê ama ez jî jê re li me dikim ez jê re li me kim û Xwedê çavê gênde veke û vê vîdeoyê zî fehm ke û bi ser keve. Lewna ez ne didî kesî me ez dixwazim milet bi ser keve û hezkirin gerekê miletî kurmanc e heta yekbîn çêbibe di nav me de û em bi tiştek bin. Hezkirin jî feqet li cem Mesîh e. Bes hev e. Okey? Tu bî çiqas sal e tu li ser dînî xwe yê dînî te tu nekir yek bi miletî din re. Kok miletî te re ne yê din re ereb ê din. Înê wî xwe bi xwe nikanîn bi yek bûne. Kok tu misliman e bî çiqas sal tu nikanî bi kurmancî din re bi yek bê. Tu nikanî feqet bi Mesîh. Lano Mesîh di Mesîh huwe reîs selam e. Te Eşeya da bixwîne dibê yekekê were hewkê reîs selam bê. Okey? Dibê hewkê serokê silametiyê bê. Em zanin seroketê serokê silametiyê jî Xwedê ye. Bes. Ne keskî din. Te dilî xwe nerm bike, manê tu Mesîh bibînê. Te dilî xwe hişk kir, te rijem dil hişk. Bes, sehta we giya xweş.